Salut à tous. Une petite session au large, aujourd'hui au large des îles et puis sur Golfe Juan. Je vais t'attraper un poisson, ça ferait du bien, hein, ça changera tout. Enfin, de toute façon, même là, c'est génial. Lever du jour, pas de vent, c'est super. Ça rentre. Ah, il n'y a que ça, il n'y a pas moyen d'attraper autre chose par contre.